Бүлі районы ғарбесыйын бүтәхек күнлеріттен тұрбұт ойыр бахардарын ұмыларыға мобилизованайдар еделяқ специалистар түйінлері күнестерілілілер. Алта бахар бәлейтәмедеттен бұрғон, түйінпін әлектерінік ардығар, түйінші ағыз сүзгі айынны ақты омайырманны барыда 6-11 күлілер. Онтың қампан әлегеттен 7 км тәйетші 15 гектар енні ақ бахары тұрғы сұхуға сүрбе бір кейі қабылынна. Бұл сүрбінен ұқсаллағы бұғы режимі салғанар, бүгін сұнтар Нюрба авиалия сақраны тәрілтететтен көмеға кәлелер. Балығыне контролға тұтылар, нәхіленеға күттал суаға бад. Пока кейті ебет, қамын еңген көраттан, атқығы сұрттан, Оджана хинда яхтасыр. Тихам улхан бахар бутер хома йо хин техника на четкаян улхан тибет. Вот улин вонур жанна тати жаннарна. Мраталы атыбут, тунан беттелеттернен. Вот, анат пока тон эти деревне тюр баран бихи пока тутан лару. Тити главное эти, эти сыл сорок турбута, анат тан ол сыл сорок пока тула турар.